Unfortunately, more than 500 drivers have already been arrested for drunken driving. Kubongoza abaqhubi kuba baqhube ngononophelo kwaye bathobele imithetho yendlela nanjengoko kuthe bhazalala kwiindlela zeli abantu besiya kwiindawo ezohlukeneyo ukuyachitha iiholide zepasika. Kututyulelwa Ngcolungele indoda eneminyaka engama-29 ubudala eDelft eKapa nekhangeleka ukuba ukubulawa kwayo kunxulumene nemilo yoonoteksi eqhubayo kule ndawo. I understand that they say we are cult, but there is nothing like cult because awuvalelekanga ngaphakathi lapho. You can go home. Abantu bashiya imizi yabo bancama izikolo bayeke nokutya amachiza abo belandela inkonzo ebizwa ikhaya labafundi nekhokelwa ngumfundisi uVusi Moses Biya kwamaphumulo KwaZulu-Natal. Sinibulise emakhaya uKandandambi Ndodwa Ndamba noKhethu Kuthula Mbatha noyitoliki yolimi lwezandla. Mphathiswa wezothutho kweli uBarbara Creecy ubongoza abaqhubi kuba baqhube ngononophelo kwaye bathobela imithetho yendlela nanjengoko kuthe bhazalala kwiindlela zeli abantu besiya kwiindawo ezohlukeneyo ukuyochitha iiholide zepasika. Umphathiswa uthi lehlile inani leengozi ezindleleni ngeli xesha xa kuthelekiswa nonyaka odlulileyo. Nkosikazi Barbara Creecy ebekhokela iphulo lokunyanzelisa umthetho wezendlela eCrown Corp Toll Plaza namhlanje. Umphathiswa wezothutho kweli uBarbara Creecy uthi ukwehla kwamanani engozi nokusweleka kwabantu kwindlela zeli kunikisa ithemba kwaye uthi baza kuqhubeka novala amazibuko abaliqela kulo lonke eli ukuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni ngeli xesha lepasika. The reductions in crashes and fatalities have been recorded in all provinces except for Free State and the Eastern Cape. Gauteng, Limpopo and Northern Cape have recorded the sharpest decreases in fatalities, averaging an over 45% decrease over the same period last year. Ukanti sele kubanjwe nezithuthi ezingekho mgangathweni kuquka nezo zingakhuselekanga nezo zophula umthetho. 1,122 vehicles have been discontinued because of defects. 1,147 have been impounded because they have been violating travel permits. Bangaphaya kwe-500 abaqhubi abasele bebanjiwe kweli ngenxa yokuqhuba bephantsi kwempembelelo. Unfortunately, more than 500 drivers have already been arrested for drunken driving. 14 drivers have been arrested for excessive speed and 93 pedestrians have been arrested for walking and crossing highways. We are not going to allow pedestrians to walk and to cross highways because unfortunately, as you all know, almost 50% of those killed on our roads are pedestrians. Kulindeleke kubekho ufunqu womthamo wezithuthi ezindleleni kule mpelaveki ngenxa yeeholide zepasika. Kumlisela nomthinjana wabakhweli abagxalathele kwizikhululo zebhasi neeteksi eRhawutini namhlanje abasingise epasikeni bambi bajongise imibombo emakhaya kuyachitha iiholide zepasika neentsapho zabo kanti amagosa ezothutho nokhuseleko aliqule aligangatho ukuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. Kuyaphithizela kwizikhululo zeeteksi ezihamba amabanga amade kwanezo zebhasi kwiphondo laseRhawutini. Abakhweli bachulumancile njengoko beya kuchitha iholide yepasika kwakunye neentsapho zabo kwamanye amaphondo. Ngisebenza khona la Goli. Shooting ekhaya njengoba usho ngesikhathi sepasika. Ngizoya esontweni ngibona nebantu basekhaya. Njengoba ngisho sesi ubengwari kakhulu ukufika la ngokuthi ngibonile kumabona kude ukuthi kune issue ye petrol and also ne pricing akhuphuka.
and bese ngiwaridi ukuthi sakhona yini uku-afforda lelo ticket ukuthi ngiye ekhaya. Mara ngijabula kakhulu njengoba uhulumeni ukhonile sesiwami ukuthi a-reduce nge-3 rand. It really helps us a lot because uma ngifika la lithikithi still liyafana linjalo kakhuphukanga. Kusenjalo eMntla-Ntshona, isebe lezokhuseleko loluntu nolawulo lwezothutho sele liqalisile iphulo lokhuseleko lalonyaka lePasika kuhola wendlela u-N4 eMajakaneng. Kukholelwa ukuba le ndlela yeyona idinga ukunikwa inqwalasela emandla ngenxa yeziganeko ezithi zenzeke kuyo. Ukanti kuza kujongwa kakhulu abo bophula imithetho yezendlela abaqhuba bephantsi kweempembelelo zotywala okanye bediniwe. We arrested 42 of them because even the vehicles that they are traveling with, they are also not compliant. That causes a lot of fatalities on our roads. So Bujanala has been leading, especially with regards to also drink and driving, that causes accidents and fatalities on our roads. Abakhweli ke bavakalisa ukwaneliseka ngamanyathelo athatyathwe ngamagosa aseburhulumenteni kweli phondo. I think it's very good because some people they don't care about other people on the road. So I'm satisfied with your operation. It's very good. Ngelixa ethembisa kwitaxi rank yase-Okmore kuthe cwaka ngenxa yoloyiko lokuxhuma kwamaxabiso eteksi kulandela ukonyuka kwamafutha. Nakubeni kunjalo, abalawuli kule taxi rank bathi akuzukuqala konyuswe amaxabiso de kudlule iPasika. Passenger ethu anenhlanhla siyawanikelela ukuthi ahambe kahle emakhaya naseyinkonzweni. Sinale themba lokuthi uNkulunkulu siyamboleka le mali uzosibhadala kangcono I think. Kambe baxolile abakhweli ke ngamaxabiso angonyuswanga weteksi okwangoku. Petrol is going because everything now is going up. Yeah, mara we are grateful for the taxi as ba fetola the price chabona yeah. Kananjalo amagosa esixeko sasekuruleni amilisele ingqondo kukhuseleko lwabakhweli ngeli xesha leholide zePasika. Amalungu enkonzo ebizwa ikhaya labafundi kwiphondo laKwaZulu-Natal ancame imfundo yawo ayeke imisebenzi ze amanye ayeke ukusebenzisa amachiza awo e-ARVs ukuze azibandakanye nale nkonzo yawo. Abanye babo bebesebenza kwiivenkile ezithengisa impahla ngelixa abanye benezidanga kwaye benamashishini abo. Sithetha nje bashiya phantsi konke ngelithi balandela ubunkokheli bukamfundisi uVusimuzi Sibiya. Kanti umfundisi uSibiya uthi abantwana baphantsi kwakhe bafumana imfundo ecaweni. Umfundisi uVusimuzi Sibiya unamalunga alinganiselwa kwikhulu phantsi kobunkokheli bakhe uthi eli bandla lasungulwa kwilinge lokusondeza abantu kuThixo kwaye onke amalungu walapha eza ngokuthanda kwawo ngaphandle koxinzelelo. Ikhona sekuhlanganele siswami lokho lana ukuthi sifundiswe likaNkulunkulu sithandaza ilokho kusiphilisayo even spiritually and physically. So njengamanje every day sikhonza zonke izinsuku. Amanye amalungu azibandakanya kule cawa ashiya imisebenzi yawo, izifundo kunye namachiza enethemba lokuba uThixo uyakubabonelela. Leli vangeli ngalemukeliswa ukuthi lifuna udele konke. Ingathanda nami ukuthi ngidele konke okumhlaba. Ngilungiselela umphefumulo ngoba bese ngigula iminyaka eminingi ngizula umhlaba wonke ngalapheki. Bayawakhaba amabango okuba kukho inkolelo ezigwenxa ezenziwa kule cawa. I understand that they say we are cult, but there is nothing like cult because awuvalelekanga ngaphakathi lapha. You can go home. Isebe lophuhliso loluntu likhe langenelela ngokususa abantwana abathe bayeka ezikolweni kodwa ekugqibeleni basilela. Ukanti usihlalo wekomishoni yamalungelo oluntu kwezenkolo nenkcubeko uthi kufuneka kusekwe ibhunga eliza kubeka iliso kwiicawa ezikumila kunje. This is not an illegal thing because it's only the fact that there are children involved. But for the adults, it's an ethical issue. And we've said we need a council that is going to look at issues of ethics, like you have a council for doctors, for lawyers, for social workers, for everyone. Lamalungu ecawa athi ukuhlala apha kubenze bazive bonwabile ngendlela abaphila ngayo yaye banebhongo ngokuba bashiya amakhaya abo belandela uYesu.
Ukanti ke uqalathelwano sele luqalile kumda waseLibombo phakathi kweli loMzantsi Afrika kwakunye nelase Mozambique kwaye amagosa ezokhuseleko kulo mda athaqule aligangatho uqinisekisa ukhuseleko ngale mpelaveki yePasika. Intatheli yethu uMweli Masilela ulapho kumda waseLibombo. Mweli, masikwamkele kwiindaba zethu. Khawusixelele njani imeko apha eLibombo ngawo lo mzuzu? Lisa ngingakusho nje ukuthi bekulindeleke ukuthi kutaba busy kakhulu kulo mncelelo semkhathini welive leSouth Africa noma iNingizimu Afrika kanye nelive laseMozambique. Kodwa ke lesikubonile ukuthi njengoba bebathe titawucala tibe tinyenti kakhulu timoto kusukela ngensimbi yesibili emini, kodwa lokho akubonakali kahle njengoba tisesetincane kakhulu impela timoto letiwelako emkhathini kweNingizimu Afrika kanye nelive laseMozambique. Labanye ke bathi lokhu mhlawumbe kubangwa indzaba yokuthi kukhuphukile manje inzengo ya petrol lokwenta ukuthi abantu bazame ngato tonke indlela ukuthi bonge imali. Kodwa ke siyababona bemthetho basakhona bayachubeka bayahlola baqinisekisa ukuthi wonke umuntu lowela la kulomncele weLibombo border post unawo onke emaphepha lafanele. Lokhu ke bakwenda siyabona ukuthi kukhona labazamako ukuthi bawele ngalokungekho emthethweni, ikakhulu nje kulendzawo le labo labahamba ngetinyawo. Ngibo ke labahlupha kakhulu lokwenta ukuthi emaphoyisa asebenze ngamadima ngoba ngale kweFenis lapha bahamba khona lo babona khona manje ngiko la kufanele bahambe khona, kodwa ke labanye bathola sebahamba ngala la khamba timoto khona. Kungako ke baqinisa ukuphepha bemthetho basebenzisa buchakachaka technology lokufana nema-drone ukuthi bakhone kubuka konke ikakhulu lapho kuhamba khona umncele ukuthi bantu abendi lokungekho emthethweni. Sibonile ke loyo lomkomishana we-BMA Dr. Michael Masiya Pato ahamba nemphathisa welitiko letekuphepha Jackie Masiya bahambela lo mncele kunekhala ukuthi Fenisi lo lele phasi noma ke lodzabukile wenda ukuthi kusebenta kwebemthetho kube kabi kakhulu, kodwa ke banalo lithemba lekuthi uhulumende utayibukisisa indzaba yaFenisi kuze bantu bangakhoni kuwela nje noma kanjani ngaphandle kwekuba nemaphepha lasemthethweni. Utawuchubeka ke lo mkhankaso nakusasa kubukwe emigwacweni kube nalawo ma-road block lapho kuseshwa khona abantu futhi kuthi ngaphandle nje kwekuba nemaphepha lafanele kuhamba ngabe kude intindvo labatilashile ikakhulu emakhumbini letingekho emthethweni, ngoba siyathi la kulomncele ukuthi kuye kwabanjwa abantu kaningi uthola bazama kuwela netitsakamiva nalokunye lokungekho emthethweni. Kungako ke baqinise tekuphepha njengoba kungilempela sonto yemaholide. Lisa sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uMweli Masilela. Kududulwe kwabulawa indoda eneminyaka engama-29 ubudala kwirenki yeteksi eDelft eKapa ngale ntsasa. Abasemagunyeni bathi le ndoda ifunyenwe inamanxeba amaninzi okudutyulwa yaze yabhubhela kwindawo yeqhwayelo. Amapolisa ayaphanda kwaye akabanjwa mntu kwangoku. Kwesinye isiganeko indoda eneminyaka ene-19 ubudala nayo idutyulelwa ngcolungele eConiston Park eMuizenberg. Amapolisa afumene ixhoba linenxeba lokudutyulwa entloko. Injongo yokudubula ayaziwa kwangoku kwaye abarhanelwa basatshone emboneni. Ezi ziganeko zohlaselo zizana njengoko sele kuqhuba ukutyalwa kwamajoni kwiindawo ezinolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kwiphondo laseNtshona Koloni kuquka neDelft. Umphathiswa wesebe lemisebenzi yoluntu eMpuma Koloni uSiphokazi Lusithi uthe thaca izicwangciso zesebe lakhe ukhawulelana nomonakalo odalwe ngumlilo otshabalalise isakhiwo iBotha Sigcawu eMthatha kwiveki ephelileyo. Abasebenzi abangaphezu ko-1,300 abachatshazelwe ngulo mlilo baza kuhlaliswa kwezinye izakhiwo zikarhulumente kulo mmandla kwaye kulindeleke ukuba le nkqubo yokufuduswa kwabo ithathe isithuba esingangeenyanga ezisibhozo. Lo mlilo uphazamise inkonzo kumasebe amaninzi ebesebenzela kwesi sakhiwo. Indibano ibisingathwe namhlanje ngumphathiswa wesebe lezemisebenzi karhulumente uSiphokazi Lusithi ibijongise ekuphawuleni isimo kwesi sakhiwo sikarhulumente iBotha Sigcawu eMthatha. Oku kulandela umlilo oqhambuke kwesi sakhiwo kuLwesibini weveki ephelileyo. Urhulumente okoko esemthatha ngokukhokhelwa yitim ehamba no-DG apho bezama ukukhangela indlela urhulumente aza ukuphendula ngayo nendlela urhulumente azawuqinisekisa ukuqhubeka kokusiba kwenkonzo ebantwini emva kwalo mlilo. Siyafuna ukutsho ke singurhulumente senza
konke kusemandleni ukuqinisekisa into bangaba inkonzo zibuyela ebantwini. Kungoku nje kusaphandwa owona nobangela weli dangatye lomlilo ngenjongo yokufikela kwisigqibo sekamva lwesi sakhiwo. I-building lena kuba bekusithiwa kusekho umlilo kusaqhuma, abazokhuseleko bathi akukakwazi ukungenwa ngaphakathi kuyo. Sithi ke xa sesifumene ku-KSD local municipality ukuba noko kungakwazi ungeneka kwi-building, kuzawungena ii-teams ezizawuhamba ziyokhokheleka ephandweni. Sizawulinda lo phando ke ukuze siyazi into bangaba umlilo lo uqalwe yintoni. Esi siganeko sichaphazele amasebe aliqela kuquka nabasebenzi abangaphaya kwewaka ubuninzi. Ukanti abasebenzi abachatshazelwe ngulo mlilo baza kuhlaliswa kwezinye iindawo zikarhulumente kulo mmandla, kwaye kulindeleke ukuba le nkqubo yokufuduswa kwabo ithathe isithuba seenyanga ezisibhozo. Mongameli Cyril Ramaphosa uchonge uGqirha Ngobani Johnston Makhubu njengomkomishinala omtsha we-arhente eqokelela irhafu kweli i-SARS. Mongameli Ramaphosa uthe esi sigqibo usithathe emva kokuphakanyiswa kwegama lalo kaMakhubu ligqize likhokelwa ngumphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana. Ukanti kulindeleke ukuba aqalise kwesi sikhundla kwinyanga ezayo xa ebeka phantsi umkomishinala okhoyo kwa-SARS uMnumzana Edward Kisweta. Lo kaMakhubu unamava eminyaka eli-17 kwizikhundla eziphezulu. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshavheni uthi baxhalabile kakhulu sisiganeko sakutshanje esenzeke kuGompo eMpuma Koloni sokubekwa kwekumkani yaseNigeria, kwaye uthi yaxhalabisa indlela abanye babemi baseNigeria abaziphethe ngayo kweli. Umphathiswa ukuvakalise oku ngethuba bebambe inkomfa namajelo endaba ngale ntsasa nalapho bebhengeza izindululo zentlanganiso yeCabinet ibibanjwe ebutsheni bale veki. Cabinet expressed disgust of the so-called coronation of the Nigerian national as an alleged chief in Kugompo City in the Eastern Cape, and indicated that it is a mere kindergarten gimmick and has no legal effect. Cabinet confirmed that the establishment, recognition and functioning of any traditional leadership structure are strictly governed by the Traditional and Quiescent Leadership Act, which provides clear and non-negotiable procedures for legitimacy and recognition. Cabinet noted the apology from the Nigerian High Commission on this matter and directed DECO to continue engaging with the High Commission on the unacceptable conduct of Nigerians in South Africa that is unbecoming of visitors. And we must remind them they are visitors in this country. Usihlalo wephiko lolutsha lwe-ANC eGauteng uNtsarho Mrhubi ugxeke uhlengahlengiso lamvanje leCabinet eyenziwe inkulubaphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi izolo ngelithi ulutsha luphinde lavalelwa ngaphandle. Eli phiko lomavuka ibambe kungoku nje ligrogrisa ngokuqhankqalaza kwi-ofisi yenkulubaphathiswa. We've had several meetings with the African National Congress where they have agreed in principle on the inclusion of young people of the ANC in the executive. And of course, this is the third reshuffling that we believe that they've ignored the calls of young people. And then when you ignore the calls of young people, we'll do what children do, go to the floor. In this instance, we'll go to the streets. To a larger extent, we'll go and occupy the office of the Premier so that it gives us answers. Why do you deliberately exclude the youth to be on the table? Yaqhuba imidlalo ye-semi-finals endebe ye-Nedbank nejongwe ngamehlo abomvu kule mpelaveki. Durban City yamkela iCastric Stars kwibala laseChatsworth eThekwini ngentsimbi yesithathu emva kwemini ngomgqibelo. Kanti komnye umdlalo wesibini we-semi-finals TS Galaxy yamkela iMilford FC kwaMhlanga kwibala iSolomon Mahlangu. Maqela amabini aphumeleleyo kule midlalo kulindeleke ukuba adlulele kumagqibela kankqoyi ale ndebe.
Dikela nomambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kuDesika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje ngokubanzi masijongeni ke yenjenje iMozulu mbukeli wami ekhaya sesiphawule kaloku komfanekiso wethu wokuqala ogangatha ngokubanzi ke kwiziganeko kuMzantsi Afrika ngokubanzi imvula imimoya nawe uyabona nokwapha ekhaya kusibekele kakhulu phantse wonke umbindi apha kuMzantsi phaya koPriska futhi umzalo sekuseni ngayo mafa ngephi phaya ngamaqondo wabo kutshisa phansi ka-22 degrees napha kuyanciphile impela futhi kodiyana nazo zonke nje zancingeza ukufuphi kusabanda ekuseni ngenkwankca njengephi ka-19 degrees ngokubanzi ke masijongeni futhi ke lo maqondo wethu okutshisa phansi naphezulu sivele ngephondo lokuqala lipha kaloku lona ephondweni ke lasempuma khona lingamandla mbukeli wam kaloku futhi ke kwintshona nombindi kaloku lonke nje elapho phaa kokaladoko futhi ekuseni naserhafu nazo zonke nje ezo ziphaluka kuyabanda futhi kududume nje yonke lantsasa babuye ke bavale besonga usuku ngomso ngo-34 degrees kanti ke benje nje futhi kolaphondo laphaya Free State impela mbukeli futhi ke kumantla walapha koSasolburg kwasekuseni napha koFrankfurt qaba ngamafumpela phaya bevusa ngamaqondo okutshisa anciphe kakhulu ngo-12 degrees kanti mbukeli wami kakhona ke imozulu yenje nje futhi ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi kumantla nempuma elaphondo kuyafefa mpela kwindawo ezininzi ezifana napha koBeaufort West ngexesha labo lasekuseni babevuswa yiloo nkwankca nomoya obhudla ngokuqatha ngo-13 degrees ekuseni ngomso kanti ke baphila futhi kanje ephondweni laphaya eNorthern Cape ngamandla mzontsundu phaa kumazantsi futhi koSutherland phaya ekuseni futhi kusafefa nomoya phaa uqatha kakhulu phaya ngenxa yakhe kaloku la 15 degrees kanti mbukele ekhaya ngokubanzi futhi kwelaphondo laphaya eNorthern Cape ngamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona phaa kwelaphondo phaa koFreiburg umzalo wasekuseni futhi yiloo ngqele nje engephi phaya ngenxa yakhe kaloku futhi namaqondo okutshisa phantsi ka-17 degrees kanti wena uphila phaya ephondweni ke laseRhawutini impela futhi ke kundlunkulu kusePretoria apho kwasekuseni ngo-15 degrees napha encamini futhi kwelaphondo phaa koSprings eSoweto futhi napha koGermiston ungathi kubande phaa ngenkwankca njengephi xa bevuka ngomso kanti ke bona pha ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijongeni bethu napha ephondweni ke futhi laseLimpopo mpela phaa kwintshona namazantsi phaa koThabazimbi ekuseni futhi ngo-14 degrees napha kumbindi kwakhona futhi kunganetha nje yonke la ntsasa kanti nantsi imozulu futhi ephondweni lasempumalanga ngamandla ke phaa kumazantsi futhi nasembindini walaphondo phaya emalahleni kwasekuseni futhi ngo-12 degrees napha kumantla futhi xa ufika phaya koSikhukhuza kufefa yonke la ntsasa vuma nawe ekhaya kaloku ndivaleke futhi ndiyisonge imozulu phaa ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal impela ke kumantla futhi busephongola Newcastle kwasekuseni futhi ngabanda ngo-13 degrees napha koVryheid ngalo mafu nje yonke la ntsasa ngenxa ka-14 degrees mna ndikuthanda kagaga xeshele myoli kamnandi mawethu